Næstur kemur á svið nýkjörinn formaður samtakana, Jens Garðar Helgason. Gjörðu svo vel. Sjávarútsráðherra, kæru vinir. Það er mikill heiður en jafnframt mikil ábyrgð að standa hér í dag og taka við forystu í nýjum samtökum fyrirtækja í sjávarútvegi. Það er stórt skref fyrir rótgróin félög eins og LÍÚ og SF að sameinast undir einu merki. En það er kannski til marks um nýja tíma og hvernig grein sem áður var einsleitt er nú orðin gríðarstór fjölþættur iðnaður. Samansafn fyrirtækja, stóra og smára, sem hafa sprottið upp í kringum kröfuharðan sjávarútveg. Ísland er komið lengra en margar þjóðir þegar kemur að sjálfbærni. Sjálfbærni er meira en stefna á blaði í íslensku samfélagi. Sjálfbærni er á margan hátt undirstaða velferðarsamfélagsins á Íslandi. Þannig byggja þrjár höfuðstoðir íslensks efnahags á sjálfbærum vinnubrögðum sem er undirstaða fyrir gjaldeyrisöflun þjóðarinnar og er óaðskiljanlegur hluti að daglegu lífi okkar. Íslensku sjávarútvegur er í farabroti í heiminum, í sjálfbærum veiðum, fullnýtingu afurða og tækni fram þróun. Við erum fyrirmynd annara ríkja í að sameina í einu kerfi, samþættingu efnahagslegra, umhverfislegra og markaðslegra þátta. Þegar ég var að alast upp og stíga minn fyrstu skref hjá Hraðfrystuhúsi Eskifjarðar, 13 ára gamall, var félagið aldrei kallað neitt annað en H20. Það er að segja hús númer 20 hjá Sölumiðstöðinni. Í þá daga voru fyrirtækin annarkort hjá IS, SH eða SÍF. Í dag eru breyttir tímar. Í dag sækjum við fram með fjölbreyttari afurðir, betri gæði í sölunet sem teygir sig allan heim. Við eigum öflug sölu og markaðsfyrirtæki sem hafa unnið ótrúlegt starf í sóknin á nýja markaði og samband framleiðanda og kaupanda er orðið nánara og skilverkar en áður sem skilar hærri verðum en jafnframt gerir fyrirtækjum kleift að bregðast hraðar við breytingum á mismunandi markaðssvæðum. Því þykir mér ánægjulegt að sjá að okkar helstu sölu- og markaðsfyrirtæki eru hér í dag sem jafnframt ætla að verða meðlimir í þessari breiðfylkingu íslensks sjávarútvegs. Það er ótrúlegt að hafa fylgst með þeirri framþróun sem hefur átt sér stað í íslenskum sjávarútvegi undanfarin 15-20 ár. Landvinnsla hefur tæknivæðst með þeim afleiðingum að starfsumhverfi sem á launakjör landverkafólks hefur styrst til muna. Skipakostur hefur verið og er nú þessa mundir í mikillin endurnýjun sem þýðir betri nýtingu og meðferð hráefnis sem og að allur aðbúnaður og öryggi sjómanna eykst. Í heildina má segja að starfsöryggi og launakjör starfsfólks í sjávarútvegi hafi tekið stakkaskiptum á undanförnum árum. En það er ekki síst ánægjulegt að sjá hvað mikið af ungu og dugmiklu fólki er að horfa til greinarinnar. Í leit að tækifærum, í leit í að skapa nýjar afurðir og auka enn mikilvægi þessara kjarnstoðar íslensku þjóðarinnar. Ég tel að til dæmis með tilkomu sjávarklassans hafa verið búin til suðupottur nýra hugmynda. Atkvarf þar sem framsækið og hugmyndaríkt fólk fær stuðning í að þróa áfram sínar hugmyndir yfir í tækifæri fyrir greinina og íslensku þjóðina. Víðsvegarum land eru nú þegar fyrirtæki búin að þróa og sum hver að markasetja vöru sem oft á tíðum er mun verðmætari en fiskflakið sjálft og jafnvel úr hliðarafurðum sem þóttu lítils virði fyrir nokkrum árum. Framtíð sjávarútvegs á Íslandi felst í að halda enn frekar áfram á þessari vegferð í að hámarka auðlindur okkar í hafinu við Íslands strendur. Hlutverk nýra samtaka er að miklu leyti svo ábyrgð að upplýsa íslensku þjóðina hversu vel okkur er að takast á þessari vegferð. Að taka þátt í mótun leikregna sem hvetja til áframhaldandi framþróunar og verðmæta aukningar á öllum sviðum greinarinnar. Við munum leitast við að eiga gott samstarf við alla hagsmuna aðila í greininni, sem og starfa af heilindum með stjórnvöldum og opinberum aðilum við það mikla ábyrðarhlutverk að efla enn frekar þennan grunn atvinnuveg þjóðarinnar. Íslenskur sjávarútvegur og stoðgreinar hans eru undirstöð atvinnuvegur þjóðarinnar. Og það er okkar hlutverk sem nú tökum við stjórnartaumum í nýjum samtökum að upplýsa þjóðina alltaf frábæra starf og gerjun sem á sér stað innan greinarinnar og leið að þjóðin saminist að efla og styrkja þetta starf enn frekar.
Við þurfum að upphefja umræðuna og fara að tala framtíðina og hvernig við öll getum styrkt og eflt íslenskan sjávarútveg þjóðinni til heilla. Takk ykkur fyrir.